Вячеслав Володин фӕсидт Европӕйы Советы ӕдасдзинады организацийы сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй Паддзахадон Думӕйы раз бамбарын кӕна, сӕ регламенты цы аиппытӕ ӕрцыдис, уый. Ныхас цӕуы Уӕрӕсейы делегацийы ныхмӕ фӕткхӕлдыл. Ӕвдӕм июлы ОБСЕ-йы парламенты ассамблеямӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ арӕзт Гуырдзыстон ӕмӕ Украинӕ Бахастой цалдӕр резолюцийы. Уыимӕ Уӕрӕсейы резолюцимӕ нацисттӕй хъайтартӕ аразыны хъуыддагмӕ ма руадзынмӕ та сӕ хъус дӕр не рдардтой. Афтӕ Америкӕ, Литва, Украинӕ ӕмӕ Великобритани дӕр. Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володины ныхӕстӕм гӕсгӕ резолюцитӕ регламенты бындурыл не сфидар кодта. Хъӕлӕс кӕнынӕн дзы цы 160 делегаты хъӕуы, уыдон залы нӕ уыдысты. Уӕрӕсейы делегацийы раныхӕстӕ ӕрдӕгыл баурӕдтой. Николай Рыжак Рыжакы фӕндыд делегатты ргом адӕм фаг кӕй нӕй, уымӕ аздахын. Цӕмӕн афтӕ рауад, уый ОБСЕ-йы сӕрдары Сӕрдар Уӕрӕсейы парламенты раз хъуамӕ бамбарын кӕна. Уыцы хъуыддаг расайдта кӕронбӕттӕн деклараци ОБСЕ, Хъырым, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазиимӕ баст резолюцитӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ кӕй сфидар кодта. Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ семӕ разы нӕ уыдысты, кворумы хӕстӕй кӕй нӕ сӕмбырд, уымӕ гӕсгӕ.